Okon murku menkeda diyeng esu kharaba? Agar diyeng onang tising ka banoyena, do tising sirjon upen japan ge ka hobayena. Diyeng rea paribhasa bu adana. Jab diyeng rea paribhasa ge kaben adana, diyeng rea gun ge kaben adana, diyeng rea ranu chimin ret te bayu ina ge kaben adana, sumeng diyeng ben gonde tana. Diyeng honang ben adana chimite chimineng goro chilke ko nuye. Tab aben diyeng rea mamarang ben samjhao. Diyeng di ang tia. Do di do chikana? Nina bu mene owa di, hana bu mene bakai di. Mindo do owa di tene, mindo do bakai di tene. Ondo mindo do okona, sirjon do okona mindo di ne. Agar honang na mage dostur re nang osar bisar ka jagar tene. Mage porob musin do na kajiket kala desawali jube hujue, jenga sadom rup te, sumeng akin en musing nu chaka jong ae diyeng nu etokinye. Inate susure etokinye. Mendo akin na okona jo misiye barya kin taikina, inkin kulgiye kin tia sanang tana, ina ka hobayen. Ta pawi ae dimage lagawe. Gapater, oko musing jatra bu mene, jatra rea matlab ki kulgiye kin jurin tia. Ham buriyen tia. En musing bugite diyenge nu iri lekinye. Diyenge nu bulu iri lekinye ta ae mien sasu bing rup te hujue. Ae gapati etokinye. Jab diyeng kin nu bule ke do akinye talare okona jo giu taikine, ena kin ringiya. Ta akin kin gapati or kin susune susun te kin lagawa. Na nentar ondo pari sobo do hujue. Susun. China susun do ko meta, chilkine susune? No susune etokinye tena kaji ke leka nide okona na kaji chiru chari akinye talare arti kin emeya. Do en musing chiru chari kin ring kida. Nintar sabse marang bed do ne nintar mena 0 by 0 equal to infinite re formula nintar mena. Ne nina okona ko Hindu sastra leka todo bising jagra bue. Na kaji ke leka Hindu sastra re okona Shiv ondo Parvati, adha Shiv or adha Parvati, mid barabar kin tayu. Chikana mente inare arth do china? Nipar ondo tirsul tayu ena damru tola kanoa. Inare ortho china? Sumeng nina code bhasa te dostur ola kana. Agar mien mien code rea bu na bu decode ya, de esu marang ninta te garan sesen. Ina rea code rea decode Hindu ko kako adana. Ina rea code rea decode sumeng abute re mena. Kaji tia do, inta atikin kulgiye jene te tising abue sirjon upen japan chi jonom jate hoba kan tia. Agar menang tising diyeng katai jene, desawali chimin na sing bonga chimin siya taikina, jo na kaji ke leka kin diyeng bai etoket kinye. Sachat sing bonga ge mindo inkan jinis nen disum re bayetud be nui tia. Nui tia menkete English te beverage ko meta. Jaise ki na Coca Cola ko Thums Up ko niya ko nui tia jinis tene. Okore bayo nei ka phalna Aditpur Beverage re bayo. Sabe lekan jinis aben arki Angreji sarab aben nui ben. Ek Angreji sarab ina mente ko mene china England te baye kine. China china thanda desh tana, thanda desh re homo gorom lagi ina ko nui. Mendo diyeng mendo inkan jinis tana har season re ben nui. Na rabang dipli ben nui re do homo gorom tayu. Gorom dipli jab ben nui ekdom ina re homo taben thanda tayu. Aben siu ten, karai tan, paiti ten, sabe samay diyeng ben nu dei. Lekin inta arke Angreji sarab okona tising abu ol padhao jan ko bu apnawa kada. Du peg nu te te jo siu likano aben jetre, karai likano aben, gachio likano aben, dai re do ben. Jab aben diyeng rea mamarang kaben adana to phir aben okoy tana ben diyeng rea ekdom pura birodh ten hokin, chi diyeng rea bare re galat kaji ten hokin? Abu mien kahawat mena, okoy diyeng ka nunu ini gayawa. Ortho jadi bu mene ando, diyeng do okoy ading re bongaya, ini parsadi rup te na nui te oba. Jadi aben parsadi rup te kaben nui, matlab kaben bonga, kaben bonga matlab ben gayawa. To kaji tia ne nena tising nen ortho re ondo biter pe jadi ben senoa. Okon ho ko nunu diyeng. Side man abu jiye ko tata ko. Kaji le chilke goto goto tan ko ICT le butei ki. Na diyeng nu se bu bage keda, abu hon ko polio tana, to okoy china chikiya tana. Tising do soben mansik rup te polio kana. Jana kabu rup betaya tana. Ar aren kaji ke leka miter ar do ho ko bu Nite jur jen jamur jene te atu disum arpa chilke bu rakabeya, ina seya budi taikina. Tising do bu ol parao jente hatu sei chilke bu rapudiya, jaise abu Deori saheb kaji keda, ute jente kupa seno ena ha. Abu na desa ole bu geraneya. Taki añ thikedar nai, ende 1 lakh rupiya ñ kamawaya, boro 6 mahine bad en ginil do gorang ocha. Nina bu budi. Te jariyo ape nen kono rea ban ate nimin pure jinis pe kaji iri ked liñe, ente nintar ge aliñe kaji liñ tundui tene, ondo ge jadi kono ko mena, endo ondo ge inkan kono ko inkan kaji ko, kajiyo, jagaro, mendo na kaji ked leka pitke chi homoyam pitke no leka tege pure kajiyo. Prakritik lekate okona bu kaji, prakritik lekate do esu pure jinis kaji liñe, sanagom lekate esu pure kaji liñe, itihasa lekate do esu pure kaji liñe, tising ori gori tene pure homoyam pitike lekate sabena jagar tia, china chi esu pure hoko tising do Hindi English sabe lekate ko parawa kana, esu marang marang jaga ko ate doctorate ko prapte kada te chi ko hatawa kada te ko huju kina, inkan hoko abu porob rea dhorom dostur rea mamarang ko somjhao tea dorkar. Gota disum re dhorom rea upen japan akara ge nina tana, ro tising gota disum re dhorom rea nutum te ko ekjut ekine, lekin sumeng abu tapoi ten oportan mena abu. Okoy chite ko eto kina, ingul kina ko, udub kina ko, marsal kina ko, inku ge tising dibiri latar re nube lika, nube re mena abu. Mar tising saben hoko marsal re bu huju ruocha. Johar. Irle ge sir takin esu pure betiam, esu pure rasa.